Хакасийы куклаты национ театрӕн йӕ театралон сезон райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Театры репертуары ис цымыдисаг спектакльтӕ. Ӕнгом кӕнынц бинонты. Федералон программӕ «Большие гастроли» сӕйраг нысан – бакусын Уӕрӕсейы культурон рӕзтыл. Йӕ фӕлгӕты нӕ бӕстӕйы аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн Уӕрӕсейы театртимӕ зонгӕ кӕнынӕн. В городе тихо. Зачем же нужно оружие? Кавказский меловой круг, немыцаг поэт, драматург Бертольд Брехты пьесӕ. Ацы уацмысӕй райдыдтой сӕ гастрольтӕ Дзӕуджыхъӕуы Хакасийы Людвиг Устиновы номыл куклаты национ театр «Сказка». Премьерӕ рауад цымыдисаг, уӕлдайдӕр та спектаклы архайд. Сценӕйыл нӕ райдыдта, фӕлӕ вестибюлӕй. Витамины, фрукты, соки. Это Мы всегда кормили народ молоком, мясом, сметана, сыры. А я говорю... Алы спектаклыл дӕр бакусынц бирӕ рӕстӕг. Дыууӕ сахатмӕ актертӕ сценӕмӕ рахизынц цалдӕр алыхуызон фӕлгонцы. Тынг зынгонд пьесӕ у ӕппӕт дунейы мидӕг, арӕх ӕй не вӕрынц, уӕлдайдӕр та куклатӕй кӕм пайда кӕнынц, ахӕм театры ӕвӕрд ӕрцыди фыццаг хатт. Ӕмӕ йӕ сӕвӕрдтой, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Абаканы. Театр «Сказка»-йы минӕвӕрттӕ ӕппыныдзухдӕр сӕ куыстмӕ бахӕссынц ногдзинӕдтӕ. Сценӕйыл сӕвӕрынц зын, арф мидисджын уацмыстӕ. Кӕд куклаты сценӕйы уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕддӕр сӕ курдиаты гӕнӕнтӕ ӕгӕрон сты. Коллективы аивадон ӕнтыстдзинӕдтӕн аргъ скодтой дунеон сценӕйыл дӕр. Труппӕйы хӕзнадоны ис фондз сыгъзӕрин маскӕйы. Тынг зынгонд театр у, ӕппӕт дунейы къорийыл ӕрзылдысты, фӕлӕ Кавказы фыццаг хатт сты, ӕмӕ махӕн тынг ахсджиаг хъуыддаг у, абон сӕ мах кӕй уазӕг кӕнӕм Ирыстоны. Гастролты фӕлгӕты театр чысыл аивадуарзджытӕн равдисдзӕн ноджы дыууӕ спектаклы «Золотой цыпленок» ӕмӕ «Как котенок учился мяукать». Федералон программӕ «Большие гастроли»-мӕ гӕсгӕ Абаканы зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц театр «Саби» актертӕм дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Галачиты Тимур, Бызыкаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.